Aziya Suratul Alar torjuma cíkiyum incállah. Añárar zobano ar Urdu zoban dinúwa loiyóre incállah Suratul Alar muktasar lofzi torjuma incállah aziya cíkiyum. Allah Rabbul Alamine Suratul Alar mazé ki hoiyé dé? Ze honíkiye Kuran Córifore fori fare, maáni no sine, íbayó incállah foranor fúañti fúañti maáni somojot aiyé fán, maáni buzí fare fán, endilla goríyore incállah boyan goijjum. Allah Rabbul Alamine bekkúnore e mozin amol goríbolla buliyóre toufik douk. Allah Rabbul Alamine Suratul Alar torjuma fúniyóre bekkúnore amol goríyore toufik douk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى. إلى آخر الآية. Suratul Alar mazé, foila cúrur mazé Allah Rabbul Alamine ki hoiyé? سبح اسم ربك الأعلى. Urdu tarjuma, اے پیغمبر، اپنے پروردگار جلیل الشان کے نام کی تسبیح کرو۔ Allah Subhanahu wa Taala hoódde, ya Rasulallah, tuñí ze zator pak, ze zat asé hár etebare pak, Allar loiyóre ar honó corik nai, Allar loiyóre dhendu nai, Allar loiyóre mukabel goróiya kiyó nai, Allar dilla tuangor kiyó nai, Allar dilla fucála kiyó nai, Allar dilla cúndor kiyó nai, Allar loi mukabela gorí fare de endilla kiyó nai. Zedún ekzon loi arekzon mukabel ói fare, zedún Allar loiyóre borabor ói fare de hóde jinis asé, ín bekkúnottí Allah pak. Allah uçé boçé gottí pak, gúmottí pak, hánattí pak, sób kuc bekkúnottí pak. Hétolla سبح اسم, ó Porwardigar, Nobi alaihissalatu wassalamore hoódde, ya Rasulallah, hoódde tuáñr Porwardigaror hoódde cánor dase tuñí ki goró? Hoódde tosbih goró, ziba cán dase ala cán, zibar mortaba beci uñca mortaba. Ene, tóile tuñí híbar ki goró? Tosbih goró. Ya Rasulallah, tuáñr Porwardigaror, yani tuñí Allah Subhanahu wa Taalar dase, añí Allar ki goró? Tosbih goró. Ziba ربك الأعلى, ze tor Porwardigar, tor Porwardigar ziba asé, íbar dase cán dase bekkúnottí bari uñca, bekkúnottí bari dase beci uñca mortaba, íbar dase tuñí tosbih goró. الذي خلق فسوى، جس نے سب کچھ پیدا کیا اور ٹھیک ٹھیک بنایا۔ Ze Allah Subhanahu wa Taala ye bekkúnore foida goijjé, foida goríyore abbar yíanore zare zendilla bana fore, zare ziyót raká fore, ín borabor ódde thík thík goríyore, borabor goríyore banaiyé. Eçé honó ekkán bec kom no raké. Sukkúa yót ká diyé, matár uore ká no de, nakkúa yót muún thíkela diyé, fiçót ká no de. Índilla hoibólla Allar hélkiyotor mazé Allah foida goijjé zeçé golot dóribolla kuccu nai, bekkún borabor banaiyé. الذي خلق فسوى, ze Allaye hoódde borabor gorí banai diyé, híbar tuñí ki goró? Tosbih goró, zibar cán dase beci uñca cán, uñca mortaba. والذي قدر فهدى، اور جس نے ہر چیز کو ایک خاص انداز دیا، پھر راستہ بتایا۔ Ze Porwardigare dase, ene fottekka jinisor dase ek ek dase sifot loiyóre, hás hás dase sifot loiyóre banaiyé. En no de ki ekkán banaiyé, yíanor dilla dase ódode arekkán, ekkán loi ekkán dase eltebas ói zagói, mili zagói óile onnafa endilla no. Fottekka jinis alok alok Allah Taalaye hás andaz loiyóre banaiyé. Tuáñr dase cehera loi ar zonor cehera loi, tuáñr jisim loi ar zonor jisim loi, tuáñr dase cal colon loiyóre ar zonor cal colon loi, ene endilla no bonibo. Fottekka zare ziyánolla banaiyé, yían hás andaz loiyóre Allah Taalaye banaiyé. Ene fahada mani banai baade abbare dure félai no re, Allah Taalaye dase rasta yó dahái diye. Naki no? والذي أخرج المرعى، اور جس نے سبز چارہ زمین سے نکالا۔ Ze Allah Porwardigar dase zominottí dase ker kuça ókkol dase nelai diye. Ene kerkuça ókkol ki goijjé, nelai di. فجعله غثاء أحوى. پھر اس سے کالے رنگ کا کوڑا بنایا۔ Allah taala ede asé abbar, i duniyar mazé za kessú de asé jinis ókkol banaiyé, iín de asé aste aste de asé ki ói zaibói? Ei borbadir torof mani hótom ói zagói de híkka foóñsi zaibói. Yián mani ki, ekkán jinis Allah taala ede asé ze honó ekkán jinisore banaiyé, yián hámica zeén banaiyé héen no táibo hoódde. Añáráre insanore banaiyé, añára 20 bosór baade edilla, 40 bosór baade ar edilla, 60 bosór ói mottor ehón dari fagi giyói, sul fagi giyói, suke no dekír, dat fori giyói, mane bekkún aste aste góti zargói. Te híbare de asé فجعله غثاء أحوى buli hoó. Allah subhanahu wa taala ye ekkánore hámaka ze hálotot banaiyé, e hálotot no táibo. Kiyólla duniya hoóde yián fana óibo de jinis, duniya ziín banaiyé íino fanar ikká zaibói, naki no? Tetollai ei yiánor tafsiror mazé ikká icára goijjé de ki, hoóde fottekká jinis tar asól hákikotottú de asé lori lori óre de asé, te góti zaibói aste aste. فجعله غثاء أحوى. پھر اس سے کر دیا خشک اور سیاہ۔ Fuana de ar hala. Yani ze honó jinis aste aste de asé, dóro ekkán jinis de asé luwa ók, beci foriskar, saf sutura ainno kiniyóre, yián aste aste zoñraibo, hala ói zaibói, mani endilla yaiyo. Allah taala ye zedún jinis duniyar mazé banaiyé, tamam jinis de asé aste aste, aste aste góti zaibói, yani fanar ikká foóñsi zaibói, mani naki no? سنقرئك فلا تنسى۔ اے پیغمبر، ہم تمہیں پڑھائیں گے، پھر تم بھولو گے نہیں۔ E Allah Rabbul Alamin hoódde, ya Rasulullah, añí tuáñre hoódde foráiyum. Mane, tuñí de asé ze fora añí foráiyum, honódin de asé tuñí no foráiba. Buli no zaiba goi. Yiánore yad rakí fariba hámica. Héngorí Allah taala ye foráibo. Hoódde añí zoldi gorí hoódde tuáñre foráiyum, ziyán hoódde tuñí honódin ki no goríba, no foráiba. إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى۔ سوائے اس کے جس سے اللہ چاہے۔ یقین رکھو، وہ کھلی ہوئی چیزوں کو بھی جانتا ہے اور ان چیزوں کو بھی جو چھپی ہوئی ہے۔ Hoódde Allah ye zare sa, íbattí forai zaibo goi. Lekin tuáñr ín de asé no foraibo, ya Rasulullah. Lekin Allah taala ye de asé ki, zare sa, tare gorí dibo. Mane, no sa de hítare Allah taala ye de asé hámica yad rakaibo, endilla ar forai no dibo. إنه يعلم الجهر وما يخفى۔ Allah íba ye de asé, za kessú de asé Allah Rabbul Alamine zahir raikké íno zane, za kessú cupai raikké íno zane. Allattí honó ekkán gaib nai, Allah subhanahu wa taala lla bekkún házir. Allah taala ye de asé zahiri tamam halatoreyó, zahiri tamam cizoreyó zane, batini tamam halatoreyó, batini tamam cizoreyó Allah taala ye zane. Allar elóm de asé, ín mukammal de asé, Allar hañsé asé. ونيسرك لليسرى۔ اور ہم تمہیں آسان شریعت پر چلنے کے لیے سہولت دیں گے۔ Tóile Allah subhanahu wa taala hoódde ki, ونيسرك لليسرى۔ Añí de asé tuáñre asan de asé torika, asan din de asé boci goijjum, zibar mazé de asé tuñí soli falla tuáñttí asan óibo, tokolif no óibo. Mane añí de asé yián tuáñre ki gorí dim, asan gorí dim. Tuáñre yián suhulot gorí dim. Asan torika mozin tuñí soli faro. فذكر إن نفعت الذكرى۔ لہذا تم نصیحت کیے جاؤ، اگر نصیحت کا فائدہ ہو۔ Te etolla, ya Rasulullah, tuñí de asé, mani ki nam buli hoóde, nosihot goró, maincóre buzát táko, tóile zibáye nosihot dóribo, íballa faida óibo. Mane naki no? Te etolla Allah Rabbul Alamin hoódde, فذكر, ya Rasulullah, tuñí hoóde maincóre buzát táko, somzát táko, إن نفعت الذكرى. Mane, tóile zodi nosihote ki gore, faida. Faida no dóile buza no foribo eniri. Zen niki Abu Jehil, Abu Lahab, mane endilla boro boro de asé zin sardarane Makka accíl, naforman ókkol Allar, ítarare ki faida diye niye? Toi nosihot zare faida óibo, íbare tuñí buzát táko, íbare hoát táko, íbare tuñí naumid no goijjó íbare. سيذكر من يخشى، جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا، وہ نصیحت مانے گا۔ Te سيذكر من يخشى. Tóile ankorib zar dilor mazé hoóde Allar hóuf táibo, Allar dor táibo, íbaye nosihotore hámaka kobul goríbo. Te bout manúic asé, din dórmor hotá hoilé, ekká hín no hoiyó na, yót ekká bazi ziyót zai, yór mazé kén Allar Rosulor hotá, añára yór mazé duwa bákkai de, sisi buarir hotá hoidde, mane duniyar kessú hotá hoidde, tuñí eçé mazótti góli óre Allar hotá hoór, Rosulor hotá hoór, ín ki zeçé feçé, endilla hoóde manúic nai niya, bála manúic ókkol nekkar. Mane, te Allah Rabbul Alamine ki hoódde, سيذكر من يخشى. Mane, hoóde, zoldi gorí hoóde, ítara buzi zaibo goi, zitara Allare dóra. Allare no dóra ze ítara zedún hoiba hó no buzibo. ويتجنبها الأشقى، اور اس سے دور وہ رہے گا جو بڑا بدبخت ہوگا۔ Tóile endilla dinottí, nosihotottí, Kuran Córifor de asé, hedayotottí dure uite táibo, zibá de asé bodbokto óibo. zar kual fári zaibou goi, ze bodnosib óibo, híte durot táibo de. Híte Kuran Córifottí, din dórmottí durot táibo. Ítar iín hoilé fúnto no saibo. Íte hámica de asé tattí iín hanor mazé zari maijjé fán óibo. Tattí iín gom no laibo, en hoddúa. ويتجنبها الأشقى, اور اس سے دور وہ رہے گا, hóde iínottí hóde uti durot táibo, جو بڑا بدبخت ہوگا, ziba hóde beci boro bodnosib óibo, bodkoilla óibo. الذي يصلى النار الكبرى, جو سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا. Mane, bekkúnottí bari boro oinor mazé, yani boro jahannamor mazé hóde íte golibo. Mane, الذي يصلى النار الكبرى. Te ítalla dóñr de asé jahannamor azab Allah taala toiyar gorí diyé. Mane, ítalla híte duniyar mazé Kuran Córifor hotá hoilé, Allar Rosulor hotá hoilé, din dórmor hotá hoilé, ítattí fúnte gom no laibo. Te tar mane ki? Tar bútore iman nai de, etolla no ne? Tóile ala endilla beiman zin asé, Kuranor hotá hoilé no fúne, Kuranor hotá hoilé de asé gom no lage, din dórmor hotá hoilé gom no lage. Ítar Allah taala de asé en zagat foóñsaibo ziyán boro jahannam, boro oin asé, oinor mazé golaibo. Ne? ثم لا يموت فيها ولا يحيا. پھر اس آگ میں نہ مرے گا اور نہ جیے گا. En oin ziyánor mazé íte no moribo yó, zinda yó no óibo. Ére ín tin eli bolla nai hoito saádde. En oinor mazé ítare Allah taala zindigi illa golai félaibo. Ére asé moot ó nai, háyat ó nai. Azabe azab, azabe azab, azabe azab. En obostát táibo. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Ére asé abar moot ó nai, ére háyat ó nai. Háyat mane ki duniyar háyat ziba asé íba nai de. Uçé kintu azab bordac goríle ki óibo de endilla ze háyat asé íba tattí hámaka táibo. Kiyólla ítattí ebbe háyat nai hoilé íte mora óile ére ki azab de din bekar no óibo né? Lekin héndilla háyat no. Allah taala ítare azab mehesus gorí fare de héndilla háyat tar di rakíbo. Hénti neeli bolla nai ére. Zindigi bór ére azabot táibo. قد أفلح من تزكى. فلاح اس نے پائی جس نے پاکیزگی اختیار کی. Kamiyabi uibáye faiye, zibáye de asé endilla saf sutura, pak saf ektiyar goijjé, Kuran Córiforé mainné, Kuran Córiforé de asé, mane kobul goijjé, iman kobul goijjé, Allah de Rosulor hotáre mane, mane híte boro kamiyabi. وذكر اسم ربه فصلى. اور اپنے پروردگار کا نام لیا اور نماز پڑھی. Mane, ar Allah subhanahu wa taalar de asé nam loiyóre, ar de asé nomaz foriyóre. Naki no? بل تؤثرون الحياة الدنيا. لیکن تم لوگ دنیاوی زندگی کو مقدم رکھتے ہو. Te beci maincé de asé duniyar háyatore de asé muúntu raké. Yíanore de asé asól zindigi buli buzé. Mane naki no? Te ítara yíanore asól zindigi, yíanor mazé be za kessú gorí faijjum goijjum, eganor yíanor mazé za aram gora fore goijjum. En kiyal gore de, hoto mani nai ne, ítara hotá hoódde, بل تؤثرون الحياة الدنيا. Mane, hoódde ítara háyate duniyare mukoddom gore, háyate duniyare torji de. Ar yían óilde asól zindigi, yíanor mazé ec aram gore bera. Hoótte abar mori baade jonnot dibo, fonnot dibo, iín no de hotá, en hoiyóre hoódde inkar gore de manúic nai, nauzubillah, ítarar hotá hoódde. والآخرة خير وأبقى. حالانکہ آخرت کہیں زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے. Lekin de asé ahérotor zindigi ziyán asé, yían de asé duniyar zindigir itibare de asé házar guna behétor. Ne ze zindigi háyate ahérot yían baki táibo de, duniyar gán hono baki no táibo. إن هذا لفي الصحف الأولى. یہ بات یقیناً پچھلے آسمانی صحیفوں میں بھی درج ہے. Ziín ehón hoiyí Kuran hádisor hotá, mane din dormor hotá, mane iínor mutallek age Allah taala ye añárar nobir agottí ze poigambor ókkol, rosul ókkol di feçáiye, hítarar hañsé asmanottí ze sóhifa ókkol, kitab ókkol nazel goijjé, iínor mazé yó hotá iín asé, dawotor hotá, eçé yó iín leká asé, hoódde. صحف إبراهيم وموسى. ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں. Ibrahim alaihissalatu wassalam hottór Allar poigambor onora zano. Musa alaihissalatu wassalam hottór Allar poigambor accíl onora zano. Hítarare diyé de kitab iínot de dawotor hotá iín leká asé. Hítarare yó iín accíl. Te Allah taala de asé Suratul Alam mazé keén cúndor goríyore insanore buzáiye. Allah hoódde ki añí tuáñrare keén goríyore banaiyí, keén gorí foida goijjí, eén cúndor de asé andaz loiyóre torika loi banaiyí, asan torika dormo de asé tuáñrare diyí, mane tóile tuáñra ín di baade yó hédun ehsán gorí baade yó tuáñra no manot dóile tuáñrare de asé jahannam boro gánot gólai diyum hoiyé de. Ne, zodi mainno dóile hoódde قد أفلح, tuáñra kamiyab óiba. Ine jonnotot zai faribá hoódde. Allah subhanahu wa taala e Suratul Ala za añára fúinni torjuma eddur mozin kafi buli buzir, e tafsir no zai de, lamba ói zagói de barbar, manúic ókkol tong ói zaibo, etolla muktasor gorí ore de asé onora zeddur fare eddur asanor sáte buzáibolla kucíc goijjí. Allah Rabbul Alamine jane baine de asé amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum.